Ani sai okra rokno ang khulumma yapharo tei ani sakchalai tei ani chukusu rokno ani hamjakma yapharo. Tini ni kok bothoma hwnkhe thansa, abo sanma tei manna bagwi simi ya, dophano kuchugo tisana bagwi abo belai khe nangsugwi tongo. Ao thansa kwrwi khe kaisani sinimung kwrwi. Romdi, ri twngsa twngsa khe chapjagwi se ri kangsa wngo. Bijap kangsa kangsa swijak khe se bo bijap wngo. Abono thansani sinimung. Bui khe bwthai se chalaisa chalaisa. Chwng khe yarwng suna bagwi se ha kaham naituksa naituksa. Ao chwng chini dopha ta phano nugwi tongo, thansa wnglaiwi maya kho. Chini bumungno twiwi, chini kokno twiwi ta phano thansa wnglaima kwrwi kho. Bumungno twiwi chwng jotono Tiprasa, twma Debbarma, twma Jamatia, twma Riyang, twma Koloi, chwng jotono Tiprasa, abo to thansa. Thansa wngano, thansa khe chwng jotono Tiprasa. Abono karwi kok nukjak tongo, kok wngkha dophani kuchuk beremni sinijakmani. A kok thansa wnglaiya khe chini bahai khe thansa wngmanai. Baksa bo sao chini kok, bo se Kokborok, nini kok bo Kokborok asol wngya. Aboni bagwi borok walaimung nukjago oro jagao, pherlaima nukjago. Baksa baksa bo sao kaisa manwi, kok phatarni borok phaiwi nono swngkha, omoni manwi ni bumung twma? Baksa bo sao juda khe, tei khoroksa bo sao juda khe. Omono ani Kokborok, omono ani Kokborok. Phiya abo jotoni ni kok bo wngkha chini Kokborok. Thansa wngano, thansa khe chwng chini dopha sinijago. Romdi, yaksi kongsa, yaksi kongsa bai chini samung nangya. Yaksi kongba thungmili chini yaphango, a yapha bai chwng samung tangwi mano. Yongsa naini sikon sasa, borok kwbang khe phaikhe mwsai baksa. Ao kwbwino o kok le thansani phan khe belai ni kotor. Chwng nukhung kaisa o walaimang walaimang tongkhe a nukhung sal bwswk tongnai? Bui nini nukhung walaima nugwi bui mwnwinai no, aboni bagwi chwng thansa wngmani nango. Thansa kwrwi hinkhe chini sinimung kwrwi. Hinkhe oroni bisingo chwng nugwi tongo, chini sikla siklirok, chini sikla siklirok wngkha chini dophani thinang, bo se chini jati, phiyaba borok mwnago sokjak, piring poroi wnglaijak, phekjaknai manwi bai kubulwi. A phekjaknai manwi kubuljak hi borokno chwng yakarwi bo wngya. Chwng borokno kotobo nangnai, lama kaham phunukmani nangnai, lama kahamo twlangnani nangnai, aboni bagwi chwng thansa khe borokno phwrwngmani nangnai. Phiya chwng borokno phekjaknai manwi bai kubuljak, drugs bai chawi borok pheklaijak, chwng bono yakarwi khe wngya. Salsa da jeswk sorwi khijak phano wngtong, huljak tei huljak tei bo salsa bugwino ma thangnai. Omtwi kheno chwng chini dophani chwrairokno bo lama kahamo tubuwani nangnai. O kokno thansa, thansa kwrwi hinkhe chini sinimung kwrwi. Kwbwino thansa hwnmani abo belai khe nangkugo. Chwng nugo chini Tiprasa rogo kaham lamano aswk swrwnglaiya, hamya lamano swrwngwi tongo. Aboni bagwino chini yaphang, chini thong, chini thong se swkang rak rwo nango. Chini thong wngkha kami amchai rogo. Chwng oro simi khaiwi pirlai khe, kaham kaham pirlai khe, hinkhe chwng kami amchai rogo chwng pirlai nango chini kaham lamao thangnani, kaham lamano phunukmani. Aboni bagwino chwng thansa khe, pal khe miliwino samung tangmani bata. Romdi, kaisa panda, kaisa panda songsana hinkhe khoroksani yak bai wngya. Pal pal khe romwino chwng samung ma tango, akhe se nwng samung kaham khlai manai. Chwng khoroksa lamao hing tongo, boni poja hilikma. Chwng bono thangwi kisa kisa khe chwng nakhe abo mekha swk chwngnai. Abo mekha swkni samung bwswk torba. Abono chwng daitino khlai manai. Aboni bagwino chwng jotono thansa wngma bata. Sanma manma abo simi chwng thansa hinlai khe abo chini wngya tei a kubun kaham samungo bo chwng thangani nango. Chwng thansa thansa hinlai bukhuk bai simi salaio, bwkhasing kopholo nangnai, yak bai tangna nangnai. Obono phaidi chwng jotono kha baksa wnglainai, twma chwla, twma bwrwi, twma kwrwi, twma bwkhira, twma gwnang, chwng jotono baksa khe thansa khe lamao hinglainai. Oro nukjak, chwng bwrwi rok, bwrwi rok wngkha jotoni se kotor, chini dopha o bwrwi rokno no puila borom rijago. Romdi twima twisa swkang twima se phaio. Nini buma bupha swkang buma no phaio. Bwrwi no swkang agogo. Ang bo bwrwi rokno koknai nirokni nogo tongmani phatar wngkhawi dophani samung kuchugo kana bagwi samung tangnani bagwi ang kobogo. Abono jotono thansa wnglainani, jotono pal baksa wnglainani samung tanglainai. Kha baksa thansa walaiya wnglaiwi chwngla tonglainai. Chini imang bo wngnai mwkthang salsa. Jotono hambai.